Un di e deseonan di nos Ministerio di Salud y tambe ta forma parti di e maneho di nos ta con nos ministerio por contribui pa mehora e poder di compra pa nos ciudadano cu ta un reto no solamente na Aruba pero ta un reto mundialmente. Loke nos ministerio a bin ta haci e ultimo añanan aki, na cuater ocasion caba nos a aumenta e pensioen di biehes pa nos pensionadonan. Recientemente nos a anuncia tambe un reduccion di prima ku penshonadonan ta paga na AZV en bes di paga 6.5% entrante 1 di januari nan lo ta pagando 5% pa asina mehorá nan poder di kompra purba yuda nan tambe mehorá nan kalidat di bida i den kuadro di esaki pa hopi tempu kaba nos ta pensando tambe riba importá karni, galiña i porko for di Colombia ku ta hopi mas barata den komparashon ku Merka i otro paisnan ku nos ta importá esakinan i den kuadro di esaki señor Bikker ku ta forma parti di nos ministerio a forma parti di un delegashon di un mishon ekonómiko konhuntamente ku minister Geoffrey Wever algun luna pasá den aña 2023 i asina kuminsá eksplorá e posibilidatnan hiba e negosiashonnan pa wak kiko ta e posibilidatnan pa nos por importá karninan di kalidat, karni galiña i porko di kalidat pa asina nos baha e preshon ku tin na e momentonan aki. Nos en bèrdat nos a organisá e trade mission ku un di e tópikonan importante tabata importashon di karni. Por ta bo ta kòrda pero tabatin representantenan di Minister di Turismo i Salubridat Públiko tambe a join nos den e biahe ei den diferente reunionnan dor ku e ta e ta resortá bou di Minister Oduber. Pero nos a naturalmente organisá tur e biahenan por di habri kaminda, lobby pa esaki por bira un realidat. I último notisia ku nos a haya fin di aña ku nan ta den un status avansá i ku dentro di poko tambe nos lo mester por haya un konklushon positivo riba esaki. Na e momento aki nos ta den práktikamente e último fase pa kuminsá ku importashon di porko promé. Esei ta e promé stap ku nos ke bai logra pa e mi ta spera ku den e promé kuartal òf en todo kaso e promé seis lunanan di añanan aki di aña 2024 nos por logra importá e promé batch di porko i despues nos lo sigui ku karni i galiña. Nos ta hasiendo uso di un modelo ku Singapur ta usa pasobra Singapur tambe ta importá porko, karni porko for di Colombia ku a resultá di ta uno hopi eksitoso, uno di un kalidat hopi excelente y tambe na un prijs hopi beneficioso pa nos consumidor. Y p'esey nos a cuminsa e proceso aki tambe y mi ta convenci cu nos ta bay logra e aña aki despues di tur e proceso cu nos mester a encamina, nos mester a encamina e proceso aki pa garantisa cu loke nos ta importa ta di un calidad halto pa asina nos por garantisa e food safety pa nos consumidornan pero tambe pa e gran cantidad di turistanan cu nos ta haya. Ke men e ta un proceso cu ta canando, e desaroyonan ta positivo y manera m'a indica nos ta spera cu pa fin di e fin di aña aki no, den e prome 6 luna nos lo por cumpli cu esaki tambe.